Wah, udah mau 60.000 kilometer, berarti saatnya ganti oli. Hey, halo Komet balik lagi. Sebelumnya mau saya cek dulu di pedoman pemilik untuk Honda Versa, karena motor saya Honda Versa. Jadi saya cek dulu. Nah, di sini ada nih P periksa, B bersihkan, G ganti, L masang. Nah, di sini saya fokus ke yang ada G-nya atau ganti. Ini di sini ada kilometernya dikali 1000. Nah, ini 52 berarti tambah 4, 56 tambah 4 lagi 60, jadi tambah 2 kolom. Buat di saringan udara ini ada G nih, tiap 4, 1 2 3 4. Nah, berarti ini kalau di sini 1 2 3, baru 3 belum. Terus ada busi juga tiap 2 kali 4000. Nah, terus di sini yang G terus nih, oli mesin. Saatnya ganti oli. Nah, di video ini saya mau jelasin nggak cuman buat cara gantinya, tapi juga beberapa pengetahuan umum untuk di oli. Saya buang dulu oli lamanya. Pertama buka ini. Untuk baut olinya kita dari arah depan roda nih. Ini mesin. Nah, ini kan ada kayak sirip. Terus sirip kedua. Nah, di sini ada baut. Ini baut tap oli. Dibuka. Kalau menetesnya udah nggak begitu cepet, nah, dilap, terus ditutup lagi bautnya. Sebelum kita mengisi, ada baiknya kita harus tahu dulu kan spesifikasi oli apa yang akan kita masukkan ke mesin motor kita, dan juga berapa kapasitas banyak yang dimasukkan. Untuk di motor saya Honda Versa, saya menggunakan oli SPX 1. Nah, dari Honda sendiri itu ada dua nama oli, yaitu SPX dan MPX. SPX kepanjangan dari, bisa kita lihat dari belakangnya ini, Superior Protection Expert. Sedangkan kalau MPX, kalau nggak salah itu M-nya maksimum. Tapi bisa dipermudah, S itu adalah sintetik, M itu mineral. Karena di sini juga udah ada tulisan fully sintetik di SPX. Di masing-masing nama tersebut ada kodenya 1. Untuk di sini 1. Bedanya untuk kode 1 untuk motor cup atau bebek dan motor sport yang berkopling basah. Sedangkan untuk kode 2 untuk motor matic. Nah, kalau sintetik ini bahan olinya itu lebih tipis. Sedangkan mineral itu karena masih organik jadi terasa lebih tebal. Dan perbedaannya, saya juga pernah mencoba MPX dan juga SPX pada motor yang sama. Perbedaannya, untuk menggunakan MPX motor jadi terasa lebih berat, sedangkan menggunakan SPX lebih enteng dan ada larinya lah begitu. Yang akan saya bahas lebih detail sih sebenarnya ini. Di sini bisa kalian lihat nih, ada tulisan 10W 30 SL Jaso MA. Ini merupakan spesifikasi dari oli ini. Akan saya jelaskan dari belakang. Kita fokus ke bagian Jaso MA. Jaso merupakan singkatan dari Japanese Automotive Standard Organization. Bisa diartikan organisasi standarisasi otomotif dari Jepang. Di sini ada kode di belakangnya 2 huruf, yaitu MA. MA ini saya kurang tahu kepanjangannya apa, tetapi ini memiliki maksud ditujukan untuk motor berkopling basah atau mesin berkopling basah. Nah, maka di sini SPX 1 untuk motor bebek dan sport yang biasanya menggunakan kopling basah. Kalau sekarang ada tingkatan grade-nya, yaitu ada MA, kemudian MA1 dan MA2. Makin tinggi angka di belakangnya, berarti tingkatan grade-nya lebih baik. Kemudian ada juga yang Jaso MB. Kode MB ditujukan untuk mesin motor berkopling kering seperti motor matic. Maka nanti di SPX 2 atau MPX 2 yang untuk matic seharusnya di sini adalah MB. Untuk kode MB, olinya akan lebih licin. Jika
jika dipakai untuk kopling basah, dia akan selip pada koplingnya. Kalau bisa jangan pakai kode MB pada motor berkopling basah. Sedangkan untuk motor kopling kering atau matic masih bisa menggunakan MA karena tidak memiliki kopling yang basah. Kemudian maju ke bagian depan Jaso, ini ada SL. Ini kode ini berasal dari API, standar API atau singkatan dari American Petroleum Institute atau Institut Perminyakan Amerika lah kalau diartikan kira-kira. Ada 2 huruf, mulai dari S dulu. Yang depan adalah panjangan dari service untuk mesin berbahan bakar bensin. Untuk huruf kedua L ini merupakan tingkatan atau grade dari spesifikasi standarisasi tersebut. Jadi semakin besar alfabet yang ada di huruf kedua, artinya oli tersebut lebih baik daripada alfabet yang sebelumnya. Kemudian ada juga yang beda, yaitu API C dengan kode depannya ini tadi S, ada juga yang C. C ini kepanjangan dari commercial atau mesin-mesin angkutan. Nah, ini biasanya mesin berbahan bakar diesel. Seperti tadi juga ada huruf kedua merupakan tingkatan atau grade dari standar tersebut. Nah, untuk ini tidak bisa untuk ditukar-tukar. Jadi kalau ini kode S tidak boleh digunakan untuk mesin diesel atau yang berkode C. Sedangkan untuk yang mesin bensin atau yang harusnya kode S tidak bisa digunakan kode C. Maju lagi ke paling depan, yang angka-angka ini ada 10W30. Ini adalah standar dari SAE atau Society of Automotive Engineer. Nah, biasanya kebanyakan di wadah oli itu ada tulisannya SAE dulu, SAE 10W30. Nah, ini merupakan standarisasi kekentalan dari oli. Untuk 10W30 ini merupakan multigrade atau memiliki 2 tingkatan. Ada juga yang monograde, misalkan SAE 30, SAE 40. Kalau ini karena ada angkanya 2 berarti multigrade. Untuk W ini kepanjangan dari winter atau untuk suhu dingin, kondisi dingin atau musim dingin lah. Untuk 10W di depan ini artinya adalah pada suhu dingin tertentu, oli ini akan sama kentalnya dengan SAE 10 pada suhu tersebut. Nah, untuk 10W ini kalau tidak salah dari saya baca-baca itu minus 20 derajat Celcius itu olinya masih layak untuk bersirkulasi dalam mesin atau belum begitu beku. Jika angka ini makin kecil, maka berarti dia makin mampu untuk berada di suhu yang lebih dingin. Jadi untuk di minus 20 derajat Celcius tadi, misalkan 10W udah mulai kental, nah sedangkan untuk 0W akan lebih encer daripada 10W. Untuk yang angka belakang, artinya pada suhu kerja atau 100 derajat Celcius ke atas itu olinya kekentalannya sama dengan SAE 30 pada suhu 100 derajat Celcius ke atas. Sebagai contoh, monograde SAE 30. Nah, pada suhu dingin di minus 20 derajat dia tidak akan sama dengan oli ini karena dia tidak multigrade, tidak mampu. Kemudian di bawahnya ada 800 mili. Untuk di motor Versa itu berapa sih? Bisa kita lihat lagi ke buku pedoman. Biasanya itu di bagian agak belakang nih. Kapasitas. Di sini ada tulisan oli mesin. Untuk penggantian periodik adalah 1 liter. Pembongkaran mesin atau belah mesin atau ya pokoknya sampai bongkar crankcase itu adalah 1,2 liter. Nah, di sini cuma 800, saya itu beli 2. Sebenarnya beli 2 karena terlalu jarang yang jual 1 literan. Jadi saya beli 2, nanti yang satunya saya pakai 200 milinya, tapi cuman kira-kira. Ntar saya tunjukin caranya. Misalkan kalian tidak ingin menggunakan SPX, ya boleh saja. Tetapi kalian harus mengikuti acuan yang ada pada buku pedoman ini. Kalau kalian pengen menggunakan oli yang berbeda merek, nih bisa kalian lihat di sini klasifikasi API, SG atau lebih tinggi. Nah, seperti yang di sini tadi oli SPX kan SL, berarti dia udah lebih tinggi dari SG, boleh dipakai. Tapi di sini ada tulisan kecuali oli yang diberikan label energy converting
atau resource conversing. Nah ini lebih tinggi, coba kita lihat ada nggak tulisannya. Oh nggak ada, berarti dia aman nih, dianjurkan karena tidak ada tulisan resource conversing dan energy conversing, dan tingkatannya udah lebih tinggi SL tadi. Kemudian viskositas ini tadi yang angka-angka yang saya tadi 10W30, wah udah sama nih, udah pasti sama. Nah akan tetapi misalkan kalian kepepetnya sangat-sangat kepepet, nggak nemu, kalau menurut saya lebih baik kita samakan yang belakang. Kemudian yang bawah nih, paling bawah adalah standar JASO tadi yang MA, karena Honda Versa itu kopling basah berarti MA, udah jelas harus MA kalau tidak menggunakan oli dari HM. Dan juga jangan lupa oli sepeda motor 4 tak. Nah tuh ada tulisannya, oh nggak kelihatan nih, di sini belakangnya ada 4T, 4 tak. Kalau 2 berarti 2 tak. Kalau gitu udah ngerti, kita tinggal isi ke mesin. Kita tambahin, ini udah separuh lah kira-kira ya, paling ntar sampai sini dikit lagi lah, terus dicoba